Good afternoon, everyone. Thank you for joining the Global Interprofessional Education Conference or GIPEC webinar series. My name is Likit Priyanon from the Faculty of Medical Technology, Mahidol University. I'll be a host today. As you may already know, the main theme of this webinar series is how educational sector respond to the VUCA Health System. And the topic for today's webinar is proactive assessment to enhance learning in new normal. The keyword here is proactive, which we should all be interested to learn how to implement it in our programs. For this webinar series, we are pleased to have distinguished international and national speakers who will talk in English and Thai, and the translation is available via the interpretation channel. You may find that the button at the lower part of your Zoom webinar. And during the presentation, if you have any questions, feel free to leave them in the Q&A, and the speakers will answer your question in the Q&A session at the end of the webinar. And also for Thai audience who would like to get credits for the continuing educational program, you can scan the QR code that we will show later and fill out the form and provide some information. Without further ado, I would like to introduce our first speaker, Professor Dr. Anne Griffin, who will talk about the overall concepts of proactive assessment. Professor Griffin is the Deputy Director and Head of Research at the Department of Medical Education, University College London Medical School. She is responsible for the leadership and strategic direction of UCLMS, focusing on postgraduate medical education. Please welcome Professor Griffin. Thank you very much indeed for that introduction. It's an enormous pleasure to be with you this afternoon and talk about this fascinating topic that's proactive sort of assessment. And I know that, so I'm going to talk about the key educational concepts involved in proactive assessment. And I know that my esteemed colleagues are going to talk much more about a practical application of that. So I've really got just three objectives for the session is talk about what we mean by proactive assessment, to think about why it's important, and then to look at what key concepts and theories underpin our proactive approach to assessment. So firstly, how do we define it? Well, it's described as supporting the development of habits of mind, which are essential behaviours and dispositions in order to support students to develop critical thinking. And Costa and Kallick describe it as having five key elements. So the first is this idea about persisting. So it's a commitment to teach and learn. The second is correcting, so an attitude to get things right, so to provide accuracy and high quality in learning. The third is this ability to become a lifelong learner and understand that knowledge and society changes, and with that means that we have to keep constantly adapting. The fourth element is this idea about creative thinking, which is about problem solving, to think flexibly and outside of the box. And the fifth element is thinking about thinking. So there's meta-level skill where students understand the why and the what of how we teach. So that's proactive assessment. And I guess my first concept is that this is a journey. So proactive assessment is a journey. And I'm suggesting that it's a skill that has to be learned principally by our students, but also by us as educators. And so what I'm doing here is applying what you will recognise as the Dreyfus and Dreyfus novice to expert continuum about how we develop skills. And so here we are on our proactive assessment journey, where we start with learners who are at the beginning of the journey, who perhaps need more support from us as teachers and educators, but as they progress, then we help them become experts in this proactive journey. And proactive assessments, therefore, the aim of them is to generate insight from students, because insight into limitations, learners can't learn to how to resolve the difficulties.
So it's a journey for the learner, but one that has to be supported by mindful assessment strategies by us as educators. Proactive strategies are also on a trajectory where we move from teacher-led approaches, where more guidance is needed, to proactive assessment strategies, which are increasingly learner-led. And in this talk, I'm including both summative and formative assessments in that understanding. So here you'll see that I've put in 3 key components of this journey and what we have to encourage our learners to do. So the first is monitoring, and that's the ability to assess progress. And here we can see that the continuum moves from monitoring done by students to monitoring where students can actually self-assess themselves. However, it's not just monitoring that's important. We need to regulate too. So what do we mean by regulation? So regulation is the ability to control and change our behaviours and attitudes. And again, in the novice stage, this is more input from teachers to regulate students' behaviours. But as time goes by, we want students to learn how to control their own behaviours and develop expertise. So for an example, they get to manage better their own sort of study skills and what they have to change to become better learners. But again, monitoring and regulation only happen when there is motivation. And motivation, external motivation, may be relevant here in students when they're driven by the need to gain some credibility or recognition by their teachers, parents or colleagues. But over time, motivation should become more intrinsic, where students increasingly recognise the value of what they're doing for themselves. So what all this means is that novices are more likely to need teacher-led approaches to proactive assessment at the beginning of their studies, and as learners become more skilled, they can actually facilitate the self-driven processes themselves. So why is proactive assessment important? Well, it's important because it drives proactive approaches to teaching and learning. So if you're going to take proactive approaches to teaching, to assessment, we're also going to have to use proactive teaching methods, one that puts students in control and become active and not passive, as this picture illustrates. And this then sets the conditions for lifelong learning. Another reason why it's important is that proactive assessment drives proactive approaches to learning. So we support students to understand the fundamental basic principles, that they become transferable bits of knowledge, that they can apply them to new problems that they come across through their professional careers. So through proactive approaches to learning, we stop superficial acquisition of facts and remote learning. So proactive assessment helps to drive individual insights so that the learners can construct and rebuild themselves as they adapt for current situations. Proactive assessments provide the data by which learners can measure their own progress and change, and support students to develop the skills they need for contemporary independent practice as critical thinkers. So concepts. So a colleague of mine says there's nothing so much as a good theory. So I'm going to now draw on the key concepts or educational theories that we may pull upon to design proactive assessments, because I think that helps us understand what we're trying to achieve when we're developing particular approaches. And I think one of the important things is that each theory is not in itself a complete approach. It just shines an aspect on a particular assessment practice. So let's have some examples of what I mean. So I think there are lots of concepts or theories that can inform the proactive assessments. So there's a bunch of self-assessment theories which focus on assessments which help to develop insights about performance. An example of that, which you're all familiar with, may be Kolb's learning cycle, which is the plan, act, reflect, which relies heavily on the process of self-assessment through the concept of reflection in order to lead to change. Self-assessment also includes ideas like self-regulation, where individuals control their own behaviours, and I'll talk a little bit about that more shortly as how it's applied in practice.
Cognitive learning theories focus on mental and psychological processes of mind and tend not to focus on behaviour. So those sort of assessment theories would be concerned with the perception and the processing of information. So a focus on assessments that focus on the acquisition of knowledge. Then there are constructivist theories, and in particular, I'll talk in a bit more detail about social constructivist theories, which emphasize the more social and collaborative aspects of education and lead to assessments that are perhaps based in the workplace. Then there are humanistic theories, and these theories promote individual self-development and are more learner-centred in their nature. And these include ideas like self-directed learning and the idea that these theories promote sort of self-efficacy or self-belief. So an example of an assessment that might support that might be the development of individual portfolios. The fifth theory might be motivational theories, and they regard that encouraging learning is a fundamental condition. And so the assessments that motivate sort of could be authentic assessments that test the relevant areas of practice that students know that they're going to need in the future. And the sixth and final theory is metacognitive theories. And they're about thinking, understanding how we as individuals learn. So an example of that might be the use of a doctoral thesis to examine this concept in our students. And I think being aware of these theories helps us to understand that no assessment can assess all of these different perspectives. Our proactive assessments have a range of purposes, starting through maybe at gatekeeping and controlling who might become a healthcare professional, through to supporting someone, through to this learner proactive approach to develop somebody who's an independent and critical thinker. And therefore, we need a whole suite of proactive assessments to support this novice to expert development and take account of the different skills and dispositions that we're trying to nurture. So I'm going to try and make that a little bit more real and provide a couple of just two concrete examples of that approach. So the first one is using self-assessment. And what sorts of assessments encourage self-assessment. So as you can see here at the beginning, we have teacher-led assessments, which could be things like formative quizzes. Now, these allow students insights about how they're doing on the course for sure, but we can further facilitate self-assessment by processes like providing benchmarking. So we can show students where they are amongst the whole of their cohort, so learners know whether they're at the top or the bottom of the year. But we can also do more than that, and we can benchmark against content. So we can show students that they may be really good at biochemistry, but not so good at communication skills. Moving along this continuum, I think that things like the giving and receiving of feedback can be more tailored towards the educational setting and the individual student need, and therefore can be more student-centered and specific. Through giving feedback and asking questions of students like, what do you think went well? What are the opportunities that you have to develop your performance? We can begin to assess learners' ability to self-assess and gauge their level of insight and self-awareness, and through that support the development of student-led self-assessment. Moving across to the learner-led aspect of the spectrum, we can think more about maybe reflective practices. And these can be guided by teachers. These can be guided, for example, by teachers asking learners to write a reflective piece about their year. And I know that Ahmed will talk to you a little bit more about the capstone project at UCL that will rely on this educational theory. Reflection can also be entirely learner-led, and an example of that is in the UK, where it is granted that healthcare professions get a licence to practice based on 5 annual appraisals where doctors assemble their own portfolio of work and reflect on their own individual performance.
Guided by this approach, it is clear that we can move from external monitoring to self, from external regulation to self, and from external to extrinsic motivation, and proactive assessment becomes much more of an individualized practice. I'm just going to give you one more concrete example of this, and for this one I'm going to use the social constructivist theories. So this is, as we remember, learning with and from one another, and in particular sort of in the workplace, and how we might use informed proactive assessments. So teacher-led approach could include a logbook with a list of tasks and skills where they're expected to learn, and they'll have to see and practice those and get those signed off, maybe by a clinician on their workplace. If we want to support novices moving to experts, we could perform assessments like team-based simulations. So a big swing in the UK and the US is to, rather than use simulation that deals with a clinical scenario, we run scenarios that focuses on learners' interactions with team members. So here we're using constructivist theories for team-based approaches to assessment. And even more learner-centered, we could think about how learners choose their own assessment methods. And a good example of social proactive assessments are workplace-based assessments. And there have been a whole range of developments of doing that certainly in the UK. For example, peer-led assessments, peer observation, multi-source feedback, which can include peers and colleagues, but equally can be driven by patient encounters, making this a truly socially constructed form of assessment. So the bottom line really is, does this all matter? And I think the answer is yes, it does. It makes a very big difference. And so there is some evidence out there saying that proactive assessment data to students improves their learning and their performance. And actually that's much more important for students that are actually struggling in practice. It's been shown that supporting students develop insight by providing them assessment data also has positive effects on clinical performance. So it's actually really important for actual practice. It's also really important to support our learners on this journey to become lifelong learners, because we know that the healthcare journey is not a static phenomenon and something that has been really, really emphasised by our experience of the new normal. The other thing that I think is important and contributes to why it matters is for us as educators, it shapes how we develop proactive assessments, but also how we support learning and how we teach. And we can't encourage proactive assessments until we undertake proactive, interactive approaches to teaching and learning. So proactive assessment is a skill, and we can develop that through the use of proactive assessments. We can support our students becoming independent, critical thinkers, committed to self-directed and lifelong learning through that approach. Thank you. Thank you so much, Professor Griffin, for an excellent introduction to proactive assessment and its importance on active learning and thinking. For our next speaker, Associate Professor Dr. Yanika Kovid-Lawakun, will discuss the integration of proactive approach, constructive feedback, and formative assessment. Professor Kovid-Lawakun is a program director at Alice Lee Center for Nursing Studies, Yong Lu Lin School of Medicine, National University of Singapore. She has been worked on developing soft skills, critical thinking, and attitude for nursing students and the application of information technology in medical education. Please welcome Professor Kovid-Lawakun. Thanks, Dr. Likit. And first of all, I would like to say that, Prof. Anne and Prof. Ahmed, I need to speak Thai for this presentation as we have agreed earlier. สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นดิฉันต้องขออภัยนิดนึงนะคะภาษาไทยอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงเพราะว่า
ดิฉันใช้ภาษาไทยในทางวิชาการน้อยมากและก็ขออภัยล่วงหน้าค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์สไลด์เลยนะคะค่ะวันนี้ดิฉันก็อยากจะนำเสนอเรื่องintegration of proactive approach constructive feedback แล้วก็ formative assessment ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแชร์ experience โดยตรงนะคะที่ได้จากมหาลัยที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาตอนช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่โควิด19 ระบาดเนี่ย National University of Singapore ก็ได้เปลี่ยนโหมดการเรียนการสอนเป็นออนไลน์เกือบทั้งหมดก็เกือบ100% เลยซึ่งทางคณะพยาบาลที่ศูนย์แพทย์ก็ได้มีการตระหนักตรงนี้ว่าตรงนี้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแผนการสอนเรียกว่า teaching strategy เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยactive แล้วก็ participate ออนไลน์มากขึ้นก็เลยมาลองดู approach proactive approach เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เราก็จะ integrate formative assessment ให้มากขึ้น constructive feedback ให้มากขึ้นแล้วก็ใช้ proactive approach เนี่ยในการที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเป็นการเรียนเชิงรุกหรือว่าให้เขาสามารถที่จะ assess ตัวเขาเองได้ตรงนี้ก็เพื่อที่จะ enhance learning นะคะแล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวเขาในสำหรับ summative assessment ต่อไปที่สิงคโปร์นะคะcontext แต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะดำเนินการแบบนี้ก็คือ1ตอนแรกก็จะเป็น lecture ก่อน lecture ก็นักเรียนทั้งหมด300 กว่าคนเนี่ยก็มาคลาสอันนี้ก่อนโควิดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มนักเรียนเนี่ยก็จะแยกกันเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ 30-40 คนต่อกลุ่มเพื่อจะมาที่ tutorial class ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นnorm ที่เขาใช้ก่อนโควิดถ้า subject ไหนที่มี simulation มี clinical component เนี่ยก็จะนักเรียนก็จะไป attend lab ต่อแล้วหลังจากsemester จบก็จะขึ้นไปฝึกงานที่วอร์ดที่โรงพยาบาลตอนช่วงโควิดเราก็จะเปลี่ยน lecture เป็นe-lecture 100% เลยไม่มี face to face ส่วน tutorial เนี่ยเราก็จะใช้ Zoom หรือ Microsoft Teams ซึ่งตอนปี2019 แล้วก็ 2020 เนี่ยเราจะเป็น 100% เลยใช้ Zoom กับ Microsoft Teams แต่ปีนี้สถานการณ์โควิดที่สิงคโปร์ดีขึ้นมากตอนนี้กำลังคิดจะใช้ Hybrid ก็คือจะใช้นักเรียน50% เป็น Physical Face to Face แล้วก็ออนไลน์ส่วน Lab ก็จะ cut downตอนช่วงโควิดแล้วก็ cut down face to face simulation หรือ lab เนี่ยเป็นได้แค่ 50% เพราะว่าต้อง concern เรื่องmeasure safety ที่จะต้องsocial distancing แล้วก็จำนวนนักเรียนก็เลยได้ประมาณแค่ 50% ส่วน clinical attachment ตอนช่วงปี2019ที่โควิดเพิ่งระบาดใหม่ๆทางhospital เนี่ยเขาก็ accommodate ได้แค่ 50% หมายถึงว่าถ้าเกิดว่านักเรียนจะขึ้นวอร์ดประมาณ10 อาทิตย์เนี่ยทางโรงพยาบาลก็ support ได้แค่5 อาทิตย์ส่วนอีก5 อาทิตย์ทางมหาลัยต้องใช้ simulation เพื่อ replace clinical hour ให้มิดกับ Singapore Nursing Board criteria แต่ช่วงปีที่แล้วกับปีนี้อย่างที่พูดก่อนหน้านี้ว่าสถานการณ์โควิดดีขึ้นฉะนั้นที่สิงคโปร์ทางโรงพยาบาลก็ support ได้ 100% สำหรับ clinical attachment หรือว่าเพื่อจะให้นักเรียนไปฝึกงานอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะที่ทำกันอยู่ณตอนนี้หลาย subject ก็จะใช้เป็น approach แบบนี้ในการเรียนการสอนออนไลน์ก็ 100% e-lecture อาจารย์ผู้สอนก็จะ record วิดีโอแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย self-directed learning เองจะเรียนเวลาไหนเรียนตอนนั่งรถไฟกลับบ้านอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะทำแล้วก็ pre-required reading เราก็จะให้พอประมาณสิ่งที่เราใช้ในการที่จะกระตุ้นเรื่อง proactive approach ก็คือออนไลน์ quiz อย่างที่ Prof Ann ได้ present ไปนะคะ based on line theory เหมือนกันก็ออนไลน์ quiz ตัวนี้เราแอดเข้าไปทุกอาทิตย์เลยทุกอาทิตย์ก่อนที่จะเข้า tutorial class
ออนไลน์ควิสเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะประมาณ 5-6 ข้อแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเขาตรงเนี้ยก็จะช่วยให้เขา identify ว่าเขาวีคตรงจุดไหนท็อปิกในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาสามารถตอบได้ถูกหมดไหมก่อนที่จะมา tutorial class face to face ส่วนอาจารย์ผู้สอนก็สามารถที่จะใช้ data ตรงนี้มา analyze ได้ว่านักเรียนเนี่ยวีคตรงจุดไหนบ้างข้อไหนที่เขาตอบได้ถูกหมดข้อไหนที่ส่วนใหญ่นักเรียนตอบไม่ได้ก็จะมา discuss กันที่tutorial class พอมาที่ tutorial class เนี่ยสิ่งแรกที่เราทำก็คือ re-emphasize เลยว่า frame objective เนี่ยเราจะโฟกัสตรงจุดไหนเพราะว่าตอนนี้ knowledge ออนไลน์เนี่ยมันเยอะมากบางทีนักเรียนที่ active มากๆเขาก็จะ get lost in information ฉะนั้นเราก็บอกว่าโอเคอาทิตย์นี้ท็อปิกนี้เราจะโฟกัสตรงเมนตรงนี้นะตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ must to know เราก็จะโฟกัสเป็นตรงจุดนั้นแล้วก็จากนั้นเราก็จะ discuss เกี่ยวกับquiz ที่เขาทำข้อไหนที่เขาทำผิดทำถูกก็มา discuss กันแต่เราจะไม่lecture อีกแล้วเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบในการเรียนรู้ของเขาเองส่วนหลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก discuss เรื่อง quiz เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอย่างอาจารย์ผู้สอนก็จะต้องเตรียมคำถามไว้ประมาณ 4-5 คำถามถามเกี่ยวกับ lecture ที่เขาได้เรียนรู้ไปแล้วก็ reading ที่เขาเรียนรู้ไปตรงนี้จะทำให้นักเรียนที่ attend ออนไลน์เนี่ยจะ alert เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เตรียมตัวมาดีเขาก็จะตอบคำถามได้เลยส่วนที่นักเรียนที่ไม่เตรียมมาเนี่ยก็จะเงียบแต่นี้เราก็จะกระตุ้นเขาโดยเราก็อาจจะเรียกชื่อเขาพอเรียกชื่อเขาเนี่ยเขาก็จะ alert แล้วพออาทิตย์ต่อไปเขาก็จะมีการเตรียมตัวมากขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยอาจารย์เขาก็จะถามคำถามซึ่งการคำถามเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับformative assessment ไปในตัวด้วยซึ่งแล้วมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีการ proactive อยู่ตลอดเวลาก็คือกระตุ้นเป็นการเชิงรุกให้นักเรียนมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นเราก็จะใช้ authentic case scenario ก็คือจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงมา brief ให้นักเรียนฟังแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตั้งคำถามอีกคือจะสังเกตว่า tutorial เนี่ยจะมีแต่คำถามแล้วก็เป็น interactive discussion ในคลาสฉะนั้นเนี่ยออนไลน์เนี่ยทุกคนจะต้องเปิดวิดีโอหมดเลยเราก็จะได้เห็นเขาว่าแต่ละคนใครเปิดวิดีโอใครพูดอะไรบ้างก็จะสามารถincrease interaction ในคลาสออนไลน์นะคะพอcase scenario เนี่ยเราก็จะมีคำถามให้เขาตอนนี้เราก็จะ break กลุ่มย่อยจาก40คนเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กไป break out room ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยตอบแต่ละคำถามให้ discuss กันแล้วก็กลับมาแล้วก็ present พอเขา present เสร็จเราก็จะให้ feedback ตรง feedback เนี่ยมันจะ flow มากเลยมันจะไม่เป็นแบบว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ว่าจะโฟกัสไปตรงที่ว่าถ้าเขาออกไปนอกสโคปมากเกินไปเราก็ต้องดึงเขากลับมาแล้วก็ให้ relate ไปที่ theory หรือว่า lecture ที่เขาได้เรียนไปหลังจากfeedback ไปเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเหลือเวลาประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยเราก็จะให้เขาคิด reflect ว่าชั่วโมงเนี้ยเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างเขาได้ apply ในสิ่งที่เขาเรียนมาจากอีก lecture เนี่ยเข้าไปสู่ในสถานการณ์จริงหรือก็ authentic case scenario ที่เราวางไว้เนี่ยได้โอเคไหมเขารู้สึกยังไงก็จะเป็นการที่ทำให้นักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นแล้วก็ active อยู่ค่อนข้างตลอดเวลา2 ชั่วโมงสำหรับ tutorial ออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ feedback นักเรียนบอกว่าโอ้เวลาน้อยจังเพราะว่าเขาอยากจะพูดอะไรเงี้ยแต่บางคนที่ไม่ตอบมาไม่ได้ prepare มาก่อนเขาก็อาจจะโอ้นานจังซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแต่ละนักเรียนแต่ละคนที่เขาจะมีจะ proactive มากน้อยแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ที่6แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายเราก็จะมีmidterm แล้วก็ final exam ซึ่ง midterm กับ final exam เนี่ยช่วงโควิดเราก็ต้องใช้ exam soft ก็คือ take exam ออนไลน์ exam ออนไลน์เนี่ยเราก็พยายามที่จะ prevent cheating เนาะก็ไม่อยากจะให้เขาแบบว่าเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ answer เลยนะไม่ใช่ฉะนั้นตอนที่ setting question เนี่ยเราก็จะต้องพยายามที่จะset question ที่
ที่นักเรียนไม่สามารถที่จะหาได้ในอินเทอร์เน็ตก็คือเราก็ใช้ส่วนใหญ่เรา set question แล้วก็จะget ไปที่ higher taxonomy ก็คือที่ application กับ analysis level ของ question เพราะว่าถ้า remember กับ understanding เนี่ยเขาคีย์ไปถึงแม้ว่าเราจะพยายามควบคุมไม่ให้เขาเปิดอินเทอร์เน็ตแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ monitor เขาได้ในช่วงเขาtake online exam ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง set question ให้มี higher taxonomy ก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถป้องกันการ cheating ได้เหมือนกันข้อดีของ ExamSoft ก็คือ ExamSoft เนี่ยสามารถ analyze data ที่นักเรียนทำข้อสอบไปแล้วเราก็จะต้องมาดูว่านักเรียนเนี่ยfeedback เนี่ยเราจะให้ feedback นักเรียนเนี่ย analyze จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็จะให้ general feedback ไปก่อนว่า overall ทั้งคลาสเนี่ย performance เป็นยังไง area ไหนที่เขาควรจะ improve ตรงไหน topic ไหนที่เขาควรจะเรียนรู้มากกว่านี้เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับ final exam ให้ feedback เป็นกลุ่มแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้ individual ด้วยนักเรียนแต่ละคนที่ต้องการจะได้ feedback individual ก็สามารถที่จะ make appointment มาคุยกับเราได้หรือไม่ก็มาเป็นกลุ่มได้แต่เราจะไม่เปิด question หรือว่า give all answer ให้นักเรียนนะคะส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่ content แล้วก็ subject matter มากกว่าเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็น enhance นักเรียนที่ดีกว่าที่จะให้แค่คำตอบส่วน simulation clinical skill เนี่ยก็จะเป็น face to face limit number ไว้ที่10 คนต่อ lab นะคะก็แค่5 อาทิตย์เพราะว่าต้องเซฟเรื่องsocial distancing แล้วที่มหาลัยที่คณะก็ develop online simulation เนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นโปรแกรมที่นักเรียนก็เข้าไปแล้วก็ฉันเป็นนักพยาบาลนะฉันเป็นหมอนะพยาบาลทำอย่างนี้หมอทำอย่างนี้ก็เหมือนกับเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็อันนี้เป็น self directed learning ก่อน OSCE ตอนนี้ OSCE เนี่ยตอนนี้เราก็ใช้ team based simulation อย่างที่ Prof Ann present ไปเรื่อง method ในการ assess เนี่ยเราก็จะใช้ team based simulation บางครั้งบาง subject ที่ปี 1 ปี 2เขาอาจจะมี peer evaluation ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ใช้ที่ Prof Ann เสนอก็คือบล็อกเรายังไม่ได้ใช้ตรงนั้นfor ตอนนี้ clinical simulation เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเตรียมนักเรียนเพื่อที่จะไปขึ้นฝึกงานที่วอร์ดที่โรงพยาบาล clinical attachment เนี่ยก็จะเป็นตรงที่ OSCE นี่จะเป็นแบบ formative assessment ที่ pass หรือ fail เท่านั้นนะคะถ้าเกิดนักเรียน fail เนี่ยเราก็จะcontinue monitor นักเรียนไปที่ clinical ด้วยเพราะว่าจาก statistic แล้วเนี่ยนักเรียนที่ fail OSCE เขาก็จะ perform poorly ที่ clinical attachment ก็อันนี้ก็จะต้อง monitor closely เหมือนกันส่วน clinical attachment เนี่ยการ assess เนี่ยก็จะมี2 component อย่างแรกก็คือ weekly supervised learning activity แล้วก็อย่างที่2ก็คือ EPA ทุกอย่างที่ assess ที่ clinical ก็เป็น online clinical management system ทั้งหมดตอนนี้ไม่มี paper ใช้เลยจะทุกอย่างเนี่ย system เนี่ยจะ interactive มากก็ทุกอย่างไม่ว่าอาจารย์ผู้สอนนักเรียน preceptor clinical instructor เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปออนไลน์แล้วก็ interactive กันตรงนั้นสำหรับ weekly assessment เนี่ย formative assessment เนี่ยนักเรียนเนี่ย1จะต้องพอจะขึ้นวอร์ดปุ๊บMonday มาแล้วเขาจะต้อง come up with own objective ถึงแม้เขาจะมี objective ใหญ่ๆให้แต่ว่าเขาจะต้องเรียนรู้ว่าตัวเขาเนี่ยต้องการเรียนรู้อะไรอันนี้เขาจะต้อง proactive มากๆในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง assess ด้วยตัวเองแล้วพอวันพฤหัสวันศุกร์เขาก็จะต้องreflection ว่าอาทิตย์นี้เขาเรียนอะไร objective ที่เขาวางไว้เนี่ยมันได้รับไหมแล้วถ้าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเขาควรจะเรียนรู้อะไรอันนี้จะเป็นอะไรที่ weekly formative assessment เนี่ยจะเป็นอะไรที่ push ให้นักเรียนเนี่ย proactive ในการเรียนรู้ของตัวเองส่วน EPA เนี่ย entrustable professional activity เนี่ย
เป็นนโยบายจาก Ministry of Health หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขว่าการ assess ของhealthcare professional student เนี่ยควรจะลุกไปที่holistic แบบลุกแบบ holistic คือไม่แบบไปที่สเต็ปหรือสกิลอะไรทำนองนั้นแต่ว่าให้ดูว่านักเรียนเนี่ยเขาสามารถที่ provide care ให้คนไข้เนี่ย effective ไหมmanagement of care ดีไหม critical thinking ดีไหม clinical reasoning ดีไหม clinical judgment ดีไหมหรือไม่ก็เวลาtake care คนไข้ที่เป็น special care เนี่ยอย่าง palliative care acute care เนี่ยเขาทำได้ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย patient safety เนี่ย compromise ไหมอันเนี้ยก็คือ EPA เนี่ยมันจะครอบคลุมทั้งหมดเลยก็จะ EPA เขาก็จะเซตเป็น5 level เวลา assess คือ assess level 1เนี่ยก็ level 1 level 2 level 3เนี่ยก็จะเป็นว่า percentage ของ supervision เนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนอย่างlevel 1 ก็ supervision เนี่ยไอ้นี่เลยก็คือ 100% เลยส่วนsupervision level 3 level 4 อาจจะเป็นปี 2 ปี 3 level 5เนี่ยอาจจะเป็นปี 4ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นหลักการคร่าวๆนะคะสำหรับ assessment ที่ทำกันที่ clinical แต่ละ EPA ก็จะมี descriptor จะมีแยกย่อยไปอีกซึ่งอันเนี้ยในระบบของออนไลน์ system เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ preceptor เนี่ยmark หรือว่าเกรดนักเรียนเนี่ยแบบ convenient มากสะดวกมากก็คือแต่ว่า preceptor จะต้อง observe clinical performance ให้อย่างดีมากเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วsystem เนี่ยก็จะ calculate score ให้เองว่า pass หรือ fail อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะคะนี่ก็คือนักเรียนที่เพิ่งจบไปเขาก็ wear N95 mask ที่โรงพยาบาลก็ส่งรูปมาให้ดูส่วน community module เนี่ย activity ก็จะเป็น online e-lecture แล้วก็ face to face tutorial เหมือนกันแต่ว่าเวลา home visit ไป home visit เนี่ยตอนนี้ cancel เพราะว่าก็เวลา home visit ส่วนใหญ่จะ population เป็น elderly เขาก็กลัวว่าเราจะเอาโควิดไปติด elderly ก็ cancel ไปที่นักเรียนพยาบาลก็ไม่สามารถตาม home visit ได้ส่วน community assessment ก็ยังทำอยู่เพราะว่านักเรียนแค่5 คนต่อกลุ่มก็พากันไป assess อันนี้ก็ proactive เหมือนกันเขาจะต้อง proactive ที่เขาจะ come up with a strategy ว่าเขาจะทำยังไงแล้วก็ consult with supervisor เขาส่วน assessment เขาก็จะมี group presentation แล้วก็เราก็ให้ verbal feedback ไปเลย constructive feedback written assignment แล้วก็จะให้ feedback อันนี้เป็น simple community module นะคะ in summary ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คล้ายๆกับ Prof Ann นะคะ paradigm shift จาก teacher centric to student centric เราควรจะให้ formative assessment แล้วก็ constructive feedback เนี่ยเพื่อจะไปกระตุ้นเขาให้ proactive มากขึ้นส่วน teaching pedagogies เนี่ยก็จะ aim ไปที่ enhance student engagement motivation แล้วก็ application of knowledge ส่วนใหญ่ฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนการ set question อะไรเนี่ยก็จะ higher taxonomy นิดนึงแล้วก็ clear objective ในเรื่อง learning แล้วก็ส่วน accept new normal lifestyle แล้วก็ new way of teaching นี่อาจารย์ทั้งหลายก็ตอนนี้ก็พากันทำอยู่ค่ะตอนนี้ก็แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much, Professor Govit Lavakun, for presenting practical example on proactive assessment. Our next topic will be given by Associate Professor Ahmed Rashid, the Enterprise Director at the University College London Medical School. He is taking on many roles, including a leader of the University College London Consultancy for medical education projects in many countries, and an academic leader for Global MBA Health Program. Please welcome Professor Rashid. He's going to talk about proactive aspect of assessment in the new normal. Thank you. Thank you very much. So I'm planning to spend the next few minutes talking specifically about some of the more practical considerations with regard to proactive assessment in this unusual period that we've had in the last 18 months, and then thinking about this concept of new normal.
So to start with, I just want to talk a bit about COVID-19, which is clearly the biggest event that's happened for many decades in the world. The World Health Organization have recognized it as a public health emergency, and they did so more than 1 year ago. But what's clear is that it's not just a health emergency, it's also an economic emergency, a social emergency, and actually an educational emergency, as I think we're covering today. And actually, the interesting thing when you look in a slightly broader way is that people have thought about responses to crises and emergencies in many different sectors outside of healthcare. And some of the thinking that's gone on, this is a model that's been taken from people looking at emergency planning and management. And you can see that they're thinking about before the event and after the event. And I think what I'd really encourage us all to reflect on is, where are we at the moment with COVID-19? With the new Delta variant taking off around the world, it certainly feels like we're actually still living through this crisis, living through this disaster. And we are not yet at the moment where we can say that we're after the event and therefore can think in a really detailed way about response and recovery. So the Spanish flu pandemic of 1918 lasted for 3 years. Right now, we're only 1.5 years into the COVID-19 pandemic. Who knows when actually we will be after the event. But taking another example from outside of healthcare, this time from the world of business, we can see that actually what you do during the crisis zone is really important in order to determine where you end up in the new normal. So in other words, the response, the adaptation at this moment now, while we're living through this pandemic, so in the crisis zone, will really affect where we end up when we eventually come to this moment of new normal. Okay, so moving on then to think specifically about assessment in the health professions education world. And I think it's fair to say that one of the most fundamental challenges that we all face as health professions educators is that we're trying to move our students from memorization to understanding. And our students are often very much focused on not forgetting, because they think that by memorizing, by gathering all those facts and all that information, they'll be able to pass their exams. And actually our task is to move our assessments in such a way that we don't reward memorization, but rather we reward understanding. So 3 areas that I want to cover in the remainder of this presentation. The first is, what can we say about the lessons we've learned already in the first 18 months of this pandemic? Secondly, what do we know and what have we learned about the pros and cons, the advantages and disadvantages of using technology in assessment in this period? And thirdly, how can we start to think about some new solutions, some new assessment tools and systems for the new normal? So firstly then, what lessons have we learned already in the last 18 months through the COVID-19 pandemic? Well, I would suggest that we've learned that we probably are doing too much high stakes assessing. So this image of students sat in an exam hall, sometimes hundreds or even thousands of students sat in one large space doing exams, written exams in this way, has been virtually non-existent. Certainly at my university, many other universities around the world, for now 2 academic years, there have been no big exam hall exams in the old style that many of us will be familiar with. And then the other type of assessment in the health professions, which has dramatically changed, is the OSCE assessment. And I think what's been clear, and the reasons to not have an OSCE, I think are quite clear, with social distancing, but also, you know, a really good OSCE includes real patients, because that actually allows us to test our skills not just on simulated patients or healthy people, but on people who are sick.
And clearly, bringing sick people into contact with lots of students is not a good idea during a pandemic. So we can't do the old-fashioned high-stakes assessments, and we haven't been able to do those. But what's really interesting is we have still been able to make safe and fair decisions about progression for our students, even without these big high-stakes exams, even without the big exam hall exams, even without these big OSCEs. All around the world, we haven't stopped producing nurses, doctors, pharmacists, dentists, and so on. We have adapted, and through that adaptation, I think we can learn that actually maybe we were doing too much of this type of assessment. And for some years now, we've been told about this approach to assessment, which is programmatic, and particularly somebody called Professor van der Vleuten, Kees van der Vleuten from Maastricht University, has done a lot of work to show that using psychometric data, the reliability of all assessment types is actually not very different. So we think, oh, an MCQ is not very good, an OSCE is very good, and a workplace-based assessment is slightly less good. Actually, what his psychometric research over many decades has shown is that all types of assessment can produce reliable results, depending on how much of them you do. And actually, his conclusion, if you like, after doing those decades of research on assessment in health professions education, is that we should make judgments not based on big, high-stakes single assessments, but rather on the basis of multiple assessments at different time points using different methods. And that is the very clear conclusion that he's come to, and I think there's been a shift in the last decade, even before the pandemic, to a realization that programmatic assessment is much better in terms of driving our students to learn in the ways that we want them to. But what's really important is that we don't make a decision at the end of the year to suddenly go back and use formative assessment data when we hadn't planned or we hadn't told our students that we were going to be doing that. So in other words, during the pandemic, when we get to if we get to the end of the year and we realize we can't do an exam, then it's not appropriate to go back and use data from assessments which were not designed, or when we hadn't deliberately told our students that we were assessing for a particular reason. Okay, so secondly then, the thinking about technology in assessment. And for me, what's been really powerful is the adaptation to the virtual OSCE as just one example of how we have demonstrated through this crisis that we can be really innovative and do things differently. So this is a paper from our medical school at University College London, which just outlines the approaches we took to doing a virtual OSCE in the last academic year. This is another medical school in London, where I'm the external examiner, where again, they've done a really fantastic job of undertaking a high stakes virtual OSCE during the pandemic. But actually, it's not just in medical schools. This is Harvard Dental School, who have done a fantastic job of doing an online OSCE for dentistry. Similarly, a pharmacy faculty in the United States, and nursing. Similarly, there have been some really good examples of using virtual assessments, but not just assessments of students who are on the program, but also, as you can see in this paper, assessments for admission to medical school. So this is multiple mini interviews that were done virtually. And this paper was authored by Professor Tereu, who will be our next speaker. So definitely some good innovative responses using technology to the pandemic. But what about the disadvantages of using technology? And this is where we start to talk about what's known as the equity gap, because it can be easy to assume that all of our students have the latest Apple MacBook and have multiple devices in their homes and can use these very easily
to do their online exams. But the reality is people have a variety of different experiences, a variety of different types of hardware, availability of Wi-Fi. And I think what that leads to is more challenges for less advantaged learners. And I think it's not just about the technology there, it's also about the space. So I think virtually all the medical schools and many nursing and dentistry and pharmacy schools in the UK have been using exams where students sit the exams in their homes. Now, some of those students have a huge amount of space, whereas other students share a bedroom with 2 or 3 siblings. So all of these issues, I think, are really important when we think about how we use technology in assessment, because in the example, one of the advantages of the example was that everyone was in the same space, whereas when we change that, then we need to consider whether or not we are still being fair. The other thing which has really caused a lot of worry and anxiety is cheating. If our students are sitting their exams in their own homes or in various different places, how do we know that they aren't cheating? And there are a whole load of new software systems that are designed to help detect student teaching. So some universities are using video conferencing, other proctoring programs, but then there are much more sophisticated types as well, which link to things like monitoring students' eye movements. So lots of solutions to stop students from cheating. But I think there is a broader question here, which is when we're going to these great lengths to look for cheating, to worry about cheating, to monitor cheating, what message are we giving to our students? That we don't believe them, that we are worried that they're lying? And if that is the case, then what does that tell us about the ethics and professionalism training we're giving them? If we need to be worried about cheating, does that suggest that there's a deficiency in our curricula around this area? So finally, thinking about assessment tools for the new normal. Professor Griffin talked about the capstone assessment, and I think I heard correctly from the translation that Professor Yannicka was also talking about a type of open book testing. And I think it's really interesting at UCL, the decision that was made across the entire university, not just in healthcare, but in every subject in the year 2020 to 21, is that every first year undergraduate student will not do any assessments in the usual way, but instead will do a single piece of work that reflects on their learning across the entire program in that year. So in other words, it's much more integrated and reflective. And I think it's really important that we start to think about open book testing, because most healthcare workers in the world have a smartphone. And if they have a smartphone, that means that when they are practicing as healthcare professionals, they can Google or use an internet search to find information at any time. So if that's the case, is it not more authentic that we have an assessment style which allows them to do those searches that they would normally do? The problem with that, which I think Professor Yannicka was alluding to, is that it's not very easy to write questions that can't be very easily found on internet searches. So it means that you have to work really hard to find an assessment that cannot simply be found by the students very, very easily during the search. Instead, it needs to use clinical cases, it needs to be complex, it needs to have the uncertainty. And I think the other point that I would just raise with that is the team-based element. So is the open book test a good opportunity? Again, most healthcare professionals work in teams. Is this an opportunity for us to be innovative in doing team-based assessment? So what about new tools for the new normal? I am a primary care doctor, and for the last year and a half, most of the patients that I've seen
have been via telephone and video. So in the future, if our students are likely to see patients via telephone and video, should we not design specific assessment tools using those approaches? Another area is asking our students what they think we should do for assessment in order to generate feedback. At UCL Medical School, where I work, we've recently changed the name of our assessment unit. It's no longer called an assessment unit, it's now an assessment and feedback unit. And that's sending a message to our students that feedback is valued and it's important. And actually asking them what kind of feedback they want, I think is really powerful. And finally, if we're thinking about data points, if we're thinking about each assessment as a data point in the programmatic way, then using online portfolios and dashboards is a really nice, clear way for our teachers and students to see that information visually. So in conclusion then, my first point is about programmatic and longitudinal approaches to making progression decisions. During the pandemic, we cut down the high stakes assessment and the world did not fall apart. We still managed to graduate safe healthcare workers. And that should give us, I think, confidence to be more programmatic. Secondly, technology can be fantastic. There have been some wonderful examples of virtual assessments, but we have to remember the unintended consequences, particularly for the disadvantaged students. And finally, every method of assessment can be good. We can use the existing tools we have and we can build new tools. The key is how we use those in a programmatic way and in a structured way to make progression decisions. Thank you very much for listening. Thank you so much, Professor Rashid, for showing us a new way of assessing our students. And for Thai audience, you can now scan the QR code to fill out the form to gain credits for the continuing education program. And for our last topic, I would like to invite Professor Dr. Jirayu Ewalakun to share about a journey of a new medical school. Professor Ewalakun is the Dean of Faculty of Medicine and Public Health at Her Royal Highness Princess Julapon College of Medical Science, Julapon Royal Academy. She is a highly distinguished scholar in Thailand and has involved in medical education and administration at all levels. Please welcome Professor Ewalakun. Good morning, Professor Ann, Professor Ahmed, and good afternoon, everyone in Thailand and in the ASEAN region. I was asked to speak in Thai, so you can use the interpretation as provided by the organizer. สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของโรงเรียนแพทย์แห่งล่าสุดของประเทศไทยซึ่งเป็นและเรื่องของการทำformative assessment เพื่อ enhance การเรียนรู้ของนักศึกษาแพทย์โดยที่คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับการก่อตั้งขึ้นด้วยพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรโดยที่มีการเจรจาความร่วมมือกันมาตั้งแต่เมื่อ4 ปีที่แล้วที่เป็นรูปที่มีการลงพระนาม MOU กับทาง UCL ซึ่ง Professor Ann ก็ได้มาที่ประเทศไทยนะคะเมื่อ 2017 หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มีการพัฒนาอาจารย์มี Faculty Development ที่ประเทศอังกฤษนะคะซึ่งก็มีอาจารย์ทั้งที่เป็นอาจารย์ที่ไม่ใช่แพทย์และแพทย์ก็ได้ร่วมไปการพัฒนาอาจารย์ในด้านต่างๆนะคะ
แล้วก็เราก็ได้เปิดหลักสูตรเป็นครั้งแรกเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วนะคะสามารถเปิดเรียนได้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วก็เปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ทั้งเทอมจนกระทั่งมาเริ่มอีกครั้งหนึ่งเมื่อที่มีปัญหาของโควิดเมื่อตอนเดือนประมาณสงกรานต์ปีนี้ที่ทำให้เราต้องไม่สามารถออนไซต์ได้นะคะในคอนเซปต์ของแพทย์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือจุฬาภรณ์ Royal Academy CRA ก็คือคอนเซปต์ที่ร่างหลักสูตรพร้อมกันมากับทาง UCL ก็คือเราต้องการจะผลิตแพทย์ที่เป็น socially responsible and highly competent patient-centered clinician who is capable of creating research and innovation for the betterment of the society ก็คือต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นคนที่มองเห็นคนไข้เป็นศูนย์กลางแล้วมีความสามารถของด้านการวิจัยและนวัตกรรมนะคะซึ่งในการพัฒนาหลักสูตรก็ออกมาเป็นหลักสูตร7ปีที่ทำร่วมกับทางอังกฤษโดยที่ปีที่4ก็จะไปทำวิจัยและนวัตกรรมที่ UCL ส่วนในปีที่1จะเป็นปีที่เราเรียกว่า becoming a doctor ซึ่งจะเน้นเอาคลินิกลงมาทำอาจารย์ทางคลินิกลงมาช่วยสอนตั้งแต่ปีที่1เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆรวมทั้งมีการได้ซักประวัติคนไข้ตรวจร่างกายคนไข้ตั้งแต่ปีที่1และมีการสอบออสกี้ตั้งแต่ปีที่1ด้วยนะคะในปีที่2ก็จะเป็น fundamentals of clinical science แล้วก็ปี3ก็เช่นกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการขึ้นคลินิกในชั้นปีที่5 6 7ในปีที่4เราก็ไปที่อังกฤษอย่างที่บอกแล้วก็คือเราทำร่วมกับทางUCL นะคะก็คือเป็น top 10 university in the world นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทาง UCL ได้กรุณามาจับมือกับเราทำให้นักเรียนของเรานี้ได้มีโอกาสไปทำวิจัยแล้วนวัตกรรมแล้วก็ได้ปริญญา intercalated BSc ที่อังกฤษจาก UCL ด้วยนะคะทีนี้เราก็จะแสดงให้เห็นนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่ assessment ว่าเนื่องจากหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นหลักสูตร7ปีในเชิงแนวนอนเนี่ยแต่ละปีเราเรียกว่า horizontal module ก็จะมีโมดูลต่างๆในแนวนอนแต่ที่เราแตกต่างจากของหลักสูตรอื่นๆตอนที่เราร่างตอนที่เราจัดตั้งคณะแพทย์ขึ้นมาเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยคือเราวางไว้แล้วว่าเราจะมี vertical module ก็คือเรามี vertical module ทั้งหมด6อันก็คือ doctor as scientist ถ้าดูข้างหัวตารางนะคะ doctor as practitioner doctor as professional เรามี general education กระจายขึ้นไปอยู่ตามชั้นต่างๆเช่นปีที่2เรามีเรียนพละศึกษาเรามีเรียน data science อะไรทั้งหลายนะคะแล้วก็มีเรื่องของ health of the public เรียนเรื่อง social determinants of health แล้วก็มีโมดูลที่ไม่มีในโลกนี้แล้วนอกจากเราก็คือสงกรานต์โมดูลก็คือเดี๋ยวจะขออนุญาตผ่านไปอย่างเร็วๆให้เห็นว่าเรามี vertical module อะไรนะคะอย่างเช่น doctor as scientist ก็จะเป็นเน้นเรื่องของการ use of evidence vertical module จะ run through ตั้งแต่ปี1ถึงปี7เพราะฉะนั้นก็จะเรียนเรื่องจะมีการอ่าน journal club ตั้งแต่ปี1ไปจนถึงปี7อ่านทุกเทอมตอนนี้ปีที่แล้วปี1อ่านไปเป็น10เรื่องแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นนะคะเรื่องของ clinical skill doctor as practitioner ก็จะมีหัดทำตรวจร่างกายซักประวัติกันตั้งแต่ปี1ตอนนี้ปี2ก็กำลังหัดตรวจหัวใจอ่าน EKG แล้วนะคะแล้วเรื่องของ doctor as professional ก็เรียนรู้เรื่องของทางกฎหมายเรื่องของการสื่อสารได้มีเรื่องเรียนรู้เรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าใจหัวอกของคนไข้ว่าต้องลำบากยังไงในการที่จะมาพบแพทย์นะคะแล้วก็เรื่องของ health of the public คือเรื่องของการสาธารณสุขเข้าใจปัจจัยทางสังคมนะคะรวมทั้งเรื่องของ general education อย่างที่กล่าวไปแล้วก็มีเรื่อง digital health physical PE มีเรื่องของการทำ portfolio ตลอด7ปีนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือสงกรานต์ก็คือการเรียนรู้เรื่องของปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเช่นเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์เป็นต้นนะคะทีนี้หลังจากที่พูดหลักสูตรไปแล้วก็จะแสดงให้เห็นว่าการประเมินผล assessment ของเราก็จะต้องมีทั้งแนว horizontal คือตามชั้นปีที่เราเห็นเป็น year 1 ถึง year 7แล้วค่ะเดียวกันเราก็จะมีการประเมินในแนวตั้ง vertical หรือแนวดิ่งนะคะตาม6 vertical module ของเราก็เช่น doctor as scientist เราก็ต้องมีการประเมินตลอด7ปี doctor as practitioner doctor as professional สงกรานต์เราก็ต้องมีการประเมินตั้งแต่ year 1 ถึง year 7นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ integrate ระหว่าง horizontal กับ vertical เป็น matrix นะคะสำหรับการประเมินก็อย่างที่วันนี้หลายท่านก็พูดก็คือเราก็มีทั้ง formative และ summative ตลอดโปรแกรมนะคะก็ประเมินทั้งด้าน professionalism เรื่องความรู้เรื่องทักษะทางคลินิก formative ของเราเนี่ยเป็นอันที่เน้นมากเป็นพิเศษก็คือมีตลอดทุกวิชาทุกโมดูลแล้วก็ทุกขั้นตอนของหลักสูตรแล้วก็มีหลากหลายอย่างที่ Professor Ahmed พูดก็คือ multiple methods แล้วก็ at various stages นะคะ
ส่วน summative ของเราก็คือยังเป็นแบบของที่ UCL กำหนดก็คือว่าจะเป็น end of year คือสอบสิ้นปีได้ตกเป็นตอนสิ้นปีแต่ระหว่างปีเนี่ยคือจะเป็น formative assessment เป็นหลักเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ห่วงเรื่องของคะแนนที่ต้องมาเก็บระหว่างปีเพราะว่าจะได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็จะมีการเก็บ portfolio ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาจะมีสิทธิ์สอบsummative หรือไม่นะคะทีนี้เราก็ตัวอย่างที่ผ่านมาเราก็ยังสามารถทำเรื่องของ OSCPI ของเราเรียกว่า OSCPI นะคะคือ Objective Structure Clinical and Practical Examination คือเนื่องจากเรามาใช้ในปี1มันอาจจะไม่ใช่คลินิกทั้งหมดแต่มันเป็น practical skill เช่น lab skill เราก็เลยเรียกแบบที่ UCL เรียกคือ OSCPI นะคะซึ่งเราก็ยังสามารถทำได้อยู่ช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าในช่วงท้ายเมื่อเจอสงกรานต์เข้าไปถึงที่มีโควิดมารอบนี้ก็คือเราก็เลยต้องมีการทำเป็นsingle base answer ที่เป็นwritten exam ออนไลน์โดยใช้ Speedwell ซึ่งก็สามารถทำได้โดยไม่มีปัญหาอะไรโดยนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนปีนี้เราเคยปรับรูปแบบทั้งหมดเป็นออนไลน์แล้วในช่วงนี้นะคะอันนี้สำหรับเรื่องของการที่เด็กจะสามารถผ่านขึ้นชั้นเนี่ยก็จะต้องดูเรื่องของ portfolio นะคะไม่ใช่ดูแต่เรื่องคะแนนสอบสิ้นปีอย่างเดียวแล้วก็ดูเรื่องนอกจาก portfolio แล้วก็มาดูคะแนนซึ่งเราตั้งเกณฑ์ไว้ค่อนข้างสูงคือต้องได้ 60% ของทุกวิชาถึงจะขึ้นชั้นแล้วก็ถ้าไม่สามารถขึ้นชั้นไม่สามารถได้ 60% จะให้สามารถสอบได้อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดสอบไม่ผ่านก็คือตกซ้ำชั้นคนไหนที่ตกก็คือจะไม่ได้ไป UCL เพราะฉะนั้นนักเรียนจะกลัวมากถ้าเกิดว่าไม่สามารถสอบผ่านแล้วไป UCL ก็จะถ้าไม่ถึง 60% รวมทั้ง portfolio อะไรไม่สมบูรณ์แล้วก็ formative assessment ต่างๆเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ดูเรื่องของความประพฤติต่างๆด้วยนะคะอีกอันนึงที่เมื่อกี้ทางอาเมดได้พูดถึงเรื่อง high stake exam ประเทศไทยเรายังมี national licensing exam อยู่เพราะฉะนั้นนักเรียนเราก็ต้องสามารถที่จะต้องไปสอบ national licensing exam ไม่ว่าจะเป็น step 1 ตอน year 3 step 2 ตอน year 6 นะคะแล้วก็ step 3 ตอน year 7 นะคะทีนี้พูดถึง formative assessment ของเราเนี่ยนะคะเราก็มีหลากหลายมีมากมายทั้งเป็น in course ระหว่างที่เรียนก็จะมีมากมายอย่างที่ทุกท่านก็คงทราบกันอยู่แล้วแล้วก็มี assignment มีทำกิจกรรมกลุ่มมีjournal club มีประเมินใช้รูบริกอะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็มีการตอนนี้ก็ใช้เป็นออนไลน์ต่างๆเช่นซักประวัติคนไข้ออนไลน์โทรโฟน call คุยกับคนไข้นะคะแล้วก็มีการทำ reflective report มีการทำ self assessment ทั้งของ vertical module แล้วก็ต่างๆมากมายมีการทำ peer feedback ต่างๆนะคะแล้วก็มี end of year formative ด้วยนะคะก็มี SBA มี OSCPI แล้วก็มีการติดตามเรื่องของ portfolio นะคะนี่ก็จะให้เห็นว่าเราจะทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนตลอดทางโดยที่ไม่มีการสอบเอาคะแนนระหว่างปีนั้นเราก็ต้องมีการทำที่เราเป็นคล้ายๆ formative ตลอดทางนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่semester 1 สิ้นเทอมระหว่างเทอมจนกระทั่งก่อนสอบ end of year เราก็จะมี formative ตลอดไม่ว่าจะเป็น formative ในรูปแบบใดนะคะมีให้ทั้งด้านความรู้เรื่องของ written เรื่องของOSCPI เรื่องของ reflection มีต่างๆนานานะคะที่เรามีการทำอยู่ตลอดทางซึ่งอันนี้ก็ต้องขอยืมสไลด์มาจากของ Professor Ann นะคะที่ได้พูดถึงว่าเรื่องของ proactive assessment เนี่ยที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเขาเป็น expert เนี่ยมันจะเป็น learner led ไม่ใช่ teacher led ที่ตอนที่เขายังเป็น novice นะคะและในที่สุดเขาจะต้องสามารถทำ self monitoring self regulation และ self motivation นะคะแต่ในช่วงแรกที่เขายังเพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ยก็ต้องมี teacher ที่ช่วยในการที่จะทำให้เขาในที่สุดสามารถที่จะทำกระบวนการเหล่านี้แล้วมี lifelong learning แล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆที่ Professor Ann ได้พูดไปแล้วนะคะทีนี้ในของเราเนี่ยเราก็จะมีเราก็ใช้ proactive assessment จริงๆเราก็เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยให้มีการ feedback ตัวเองแล้วก็ feedback อาจารย์แล้วก็เราก็ให้รูบริกต่างๆให้เขาเห็นคะแนนก่อนว่าถ้าเขา present เนี่ยเขาจะคะแนนเขาจะเป็นยังไงรูบริกแล้วมีการให้ peer review ให้ประเมินทีมของตัวเองนะคะแล้วก็ทำ self reflection แล้วก็แม้กระทั่งการสอบ OSCPI หรือสอบทุกอย่างเนี่ยเราสอบเสร็จเรามีการเฉลยนัดมาเฉลยกันเป็นเซสชั่นแล้วก็แจกข้อสอบด้วยค่ะแล้วก็เฉลยหมดเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเอาความรู้หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาตนเองได้มากกว่านั้นคือเรามีชั่วโมงที่เรียกว่า personal tutor meeting ซึ่งอันนี้คือมีทุกสัปดาห์อยู่ในตารางสอนตลอดทุกปีนักเรียนจะเป็นคน request เองว่าอยากจะมาพบอาจารย์หรือเปล่าสามารถพบอาจารย์ได้ทุกคน
ซึ่งอันนี้คือเป็นลักษณะที่ที่เรียกว่า learner led คือเขารู้เองว่าเขายังไม่เข้าใจตรงไหนแล้วเขาประเมินตัวเองแล้วว่ายังไม่ดีตรงเรื่องอะไรเขาก็จะมาขอพบอาจารย์แล้วก็จะจัดอาจารย์มาให้พบทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรเช่นเรื่องของสถิติเรื่องของอะไรก็ตามนะคะที่เขาไม่เข้าใจฟิสิกส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี personal tutor มาแล้วอาจารย์เขาก็จะมีการประเมินเดียวกันแล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาต่างหากอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูแลนักเรียนมีอาจารย์อีก2 คนดูแลนักเรียนกลุ่ม8 คนอย่างใกล้ชิดที่จะดูว่ามีปัญหาอื่นๆยังไงทางด้านนอกจากการเรียนด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของที่เมื่อกี้ Professor Ann ได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของ proactive assessment เนี่ยมันมีเรื่องของhabits of mind ที่เป็นพฤติกรรมที่จะนำไปสู่เรื่องของที่ต้องทำเป็นประจำแล้วทำให้เกิดขึ้นก็คือมีที่เมื่อกี้พูดไปแล้วที่ Professor Ann พูดไปแล้วเรื่องของ persisting striving for accuracy remaining open to continuous learning thinking flexibly แล้วก็ thinking about thinking ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ต้องทำให้เป็น habit เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นคอนเซปต์ที่เพื่อความทำให้เป็น high standard แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีการมุมมองจากหลายๆด้านเพื่อจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพเพราะคุณภาพเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การแสดงหรือเป็นการมาโชว์ครั้งเดียวแต่เป็นเรื่องของอะไรที่ทำเป็นสม่ำเสมอเป็น habit นะคะทีนี้อันที่สำคัญที่อยากจะเน้นก็คือว่าที่เราทำ assessment เนี่ยเราต้องไม่เป็น reactive เพราะ reactive เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดคะแนนนักเรียนออกมาไม่ดีอาจารย์ก็จะมาบอกว่านักเรียนไม่ตั้งใจเรียนไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอาจารย์แต่มันไม่ใช่ proactive เนี่ยคืออาจารย์ต้องมีส่วนร่วมต้องสงสัยว่าทำไมคะแนนวิชานี้ตอน formative ไปแล้วทำไมหนูคนนี้ถึงคะแนนน้อยไม่เข้าใจตรงไหนหรือเราต้องไปเรียกเขามาคุยไหมก็จะมีการไปประเมินดูว่าทำไม formative แล้วคะแนนตรงนี้ด้อยก็ต้องมีการอาจารย์ต้องมีการติดตามเพราะฉะนั้นอาจารย์ของในคณะเนี่ยจะต้องเป็น proactive เช่นกันคือถ้าเกิดว่านักเรียนคะแนนไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ความผิดของนักเรียนอย่างเดียวคืออาจารย์มีส่วนร่วมนะคะในการที่จะพัฒนานักเรียนด้วยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ดูแลเลยแล้วไปเสร็จแล้วไปสอบสิ้นปีแล้วก็ summative ตกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะเราจะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้ด้วยตนเองต่างๆก็เป็น activity based learning นะคะเรื่องของทำโปรเจกต์ออกไปทำโปรเจกต์ต่างๆเช่นเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมออกไปชุมชนออกไปให้ความรู้นักเรียนมัธยมนักเรียนประถมมีกิจกรรมมากมายซึ่งเขาจะต้องกลับมาเขียน reflection ว่าเขาไปแล้วเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการที่ออกไปทำโปรเจกต์จิตอาสาต่างๆนะคะแล้วก็มีการทำ flip classroom มีให้ทำอ่าน journal club ทุกวิชาเลยเด็กก็จะอ่านเรื่องของใช้ evidence based medicine แล้วก็เขาก็จะเห็นว่า rubric score คือเขาก็จะทราบว่าเขาจะถูกประเมินด้วยวิธีใดนะคะซึ่งเด็กก็จะเก่งมากในการที่จะ present ทั้งหลายรวมทั้งมีการทำ team based learning แล้วก็ให้ peer feedback นะคะแล้วก็อันที่สำคัญก็คือเรามีพานักเรียนออกไปต่างจังหวัดแต่ช่วงที่ยังไปได้ก็คือไปรพสตไปโรงพยาบาลอำเภอแล้วก็ไปโรงพยาบาลจังหวัดได้พูดคุยกับคนไข้ได้โทรศัพท์หาคนไข้มีการติดตามคนไข้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มาเขียน reflective report ให้กับอาจารย์เพื่อให้เขาสรุปเมื่อตอนสิ้นปีนะคะว่าเขารู้สึกยังไงว่าหลังจากที่ได้ออกไปเรียนรู้ในเรื่องต่างๆทั้งที่เขายังอยู่แค่ปี1นะคะนี่ต้องบอกว่าเป็นปี1ส่วน vertical module เราก็มีการทำ assessment ในแนวตั้งเช่นกันนะคะก็จะมีการทำในแนวตั้งแล้วก็จะมีกรอกข้อมูลต่างๆลงไปใน portfolio ก็จะมีการ plot ออกมาว่า year 1ใน vertical module นี้ทำไปได้เท่าไหร่ year 2 3 year 4 year 5 year 6 year 7เป็นต้นนะคะก็จะมีการ plot รูปออกมานะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เป็นลักษณะที่เราต้องการ monitor ก็คือเรื่องของคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ก็คือเนื่องจากเราตั้งไว้ว่าเราต้องการแพทย์ที่เป็นคนที่มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคือ C คือ continuous professional development ต้องการแพทย์ที่ทำวิจัยเป็นคือ research and innovation และมีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็มี altruism คือทำเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเป็นคนที่มี skill เป็น mastery เป็น digital literacy มีทักษะทางด้านดิจิทัลแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมีความสามารถในการสื่อสารเข้าใจเรื่องกฎหมายจริยธรรม professionalism แล้วก็ H คือมีเรื่องของ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีจิตอาสาคือ humility เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีการประเมินตนเองว่าเขามีลักษณะ CRAMDPH หรือเปล่าแล้วขณะเดียวกันอาจารย์ก็จะประเมินเขาเช่นกันทั้งอาจารย์ที่เป็นอนุสาสกอาจารย์ประจำคอร์สอาจารย์ประจำชั้นปีซึ่งจะมีการประเมินคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ตลอด7ปีนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการฟีดแบ็กก็จะมีการทำกิจกรรมโพสต์อิทแล้วก็มีมาเอามาติดกันนะคะว่าเป็นยังไงที่จะต้องพัฒนานะคะก็อันนี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายนะคะก็อันนี้ก็เป็นรูปนักศึกษารุ่นที่1ซึ่งตอนนี้อยู่ปีที่2เขาก็ชอบเรื่องของ formative assessment มากแม้ว่าตอนแรกอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเพราะว่ามันอาจจะแตกต่างหลักสูตรเราจะไม่เหมือนที่อื่นที่เราเรื่องของคลินิกลงมาตั้งแต่ปีที่1แล้วเขาก็ยังไม่มีรุ่นพี่ที่จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเขาก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็สามารถทำได้ทั้งเรื่องของสกิลต่างๆได้ตั้งแต่ปีที่1นะคะสามารถซักประวัติให้ความประวัติคนไข้มาด้วยเรื่องไข้ทำยังไงให้ความรู้เรื่องพยาธิอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะแล้วก็ counseling คนท้องที่มีติดเชื้อไป expose มีโซอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ตั้งแต่ปี1นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยคือที่เราพูดมาทั้งหมดกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเป็นส่วนของที่เราจะประเมินด้วยของที่เรียกว่าproactive formative assessment คือทำเพื่อพัฒนาเขาแต่ไม่ได้เอาคะแนนไปใช้ในการตัดเกรดทั้งสิ้นจะไม่มีเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องสบายใจนิดนึงว่าตรงนี้ไม่ได้เอาคะแนนไปแต่เขาจะได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีแล้วก็ในที่สุดก็ตอนเมื่อเขามีความสามารถมากขึ้นเมื่อตอนสิ้นปีเนี่ยเมื่อมีการสอบในด้านต่างๆเนี่ยเขาจะทำได้แล้วตอนสิ้นปีก็คือจะมีการเอาเกรดเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการเอาคะแนนไปใช้ในการตัดเกรดตอนสิ้นปีนะคะอันนี้ก็ขอจบแค่นี้อันนี้เป็นการตัวอย่างแสดงให้เห็นว่าของเราซึ่งเป็นคณะแพทย์ที่เปิดใหม่เนี่ยเราเน้นเรื่องของformative assessment แล้วก็เป็นแบบ proactive มากและตลอดเวลาค่ะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ Thank you so much, Professor Irwalakun, for your fantastic presentation about the medical program at Julapon Royal Academy. I hope you all enjoy this presentation, and now our speakers will answer some of the questions that you sent to us. And I have to thank all of you for sending all the questions. And for the first question is for Professor Griffin. Is there a limitation in proactive assessment? That's a really good question. So I think the answer is yes. What I was just reflecting on is Professor Chiru's comment in that reactive assessments puts the responsibility on students, whereas proactive puts responsibility on us as educators. And I think that's a really, really fundamental point. And what that means as educators we have to do is we have to have, as Ahmed said, is a proactive approach to pragmatic sort of assessment strategies, which means we have to assess in multiple contexts with multiple methods using multiple numbers of assessment. And that means there's a very big assessment load. So I think it means we've got to work really, really hard. The other thing I think is really important in terms of the sort of the drawbacks for us, if we think about our perspective, is that it means that as we move towards more learner-centered approaches to assessment, it becomes more difficult to do the sort of the more sort of the validity, the generalizability stuff that we rely on for high-stakes examinations in healthcare professionals. And I think we need to think about that a little bit more differently moving forwards. So they're the important drawbacks, I think, but I think the benefits of motivating and encouraging our learners are far outweigh those concerns. Okay, thank you. The next question for Professor Jilayu Irwalakun. We have seen that you like implement a lot of assessment methods in your program. So the question is how to address challenges regarding different learning styles of the students. Like how do you design the assessment method that appropriate for different learning styles? Could you turn on the microphone? Sorry.
อันนี้ให้ตอบภาษาไทยใช่ไหมคะก็เนื่องจากข้อดีของคณะแพทย์เราคือนักเรียนเราน้อยเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักนักเรียนแบบนี้นักเรียนเรามีแค่32 คนเราก็จะรู้นักเรียนดีว่าแต่ละคนเป็นยังไงพอเราเริ่มทำการสอบประเมิน formative ไปสักพักเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเด็กคนไหนเนี่ยไม่ถนัดอะไรเช่นบางคนเนี่ยสอบ single base answer เนี่ยคะแนนน้อยมากเลยแต่พอสอบ oscopy เนี่ยสกิลดีมากเลยค่ะซึ่งก็จะทำให้เราต้องไปเหมือนกับเพิ่มความศักยภาพเพื่อไปชี้แนะเพราะว่าในบางสกิลของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้นะเขายังอ่านหนังสือไม่เป็นหรือเปล่าเขายังจำคอนเทนต์ไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถคือที่จะทำformative assessment ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว challenges เนี่ยน่าจะเป็นกับคณะแพทย์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ซึ่งมีคนจำนวนเยอะๆซึ่งอาจารย์อาจจะเข้าไม่ถึงทุกๆคนแต่สำหรับเราเนี่ยเนื่องจากเรามีนักเรียนน้อยเนี่ยเรารู้จักทุกคนเราจะรู้ทันทีเลยว่าคนไหนเนี่ยเริ่มต้นมาดีๆทำไมตอนนี้เกิด formative แล้วทำไมหล่นลงไปเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปรับได้ทันทีอะค่ะ Okay, thank you so much. And the next question would be for Dr. Yanika. So you talk about using the online tutorials in your program, and what were the main skills that you think students developed from the online tutorials? Like what area, what type of skills that they developed? Right, thank you. I think during tutorial, most of the students would develop most in their critical thinking and clinical reasoning skill. And during tutorial, we also focus on the discussion and then application of knowledge. So which means that they have to really learn from the e-lecture and study on the content before they can apply to the case scenario. So the case scenario is another type of learning that help the student to link the theory to the practice, and this help them to increase the critical thinking and clinical reasoning, and at the end also clinical judgment. So hopefully I answered the question. Thank you. Okay, thank you. We have a question for Dr. Ahmed too. Is it easier or more difficult for implementing proactive assessment for the online course, online learning, than the on-site learning? Thank you. Yeah, so I think there are certain aspects of online which do lend themselves to proactive assessment. One of the things I mentioned was, for example, a portfolio or a dashboard. So in that sense, in using that kind of technology, it's very easy to keep a track not only of the variety of different assessments, but actually the trends that students have. So for example, there's lots of software options available now that allow you to track your scores over not just one module or one academic year, but the entire program. So how good are you at taking a patient's blood pressure? This is how good you were in year 1. This is how good you are in year 4. And actually being able to see those trends, I think is a really powerful tool for students. One potential drawback of using technology for proactive is the professional authenticity. So I mentioned that now consultations are happening virtually via telephone and video, but the reality is most of the work that a health professional does is not virtual. Most of it involves being with a patient in a clinic or in a hospital or wherever else it is. So through the technology, through the virtual encounters, you can't really emulate that real interaction with a patient or with a relative. So I think there are certain advantages, but also I think some important disadvantages which I think we just need to take into account. Okay, I think one of the concern that we all have for online learning is cheating. Do you think? I mean, we know that not most students will not cheat. Only maybe a few students. And you said before that if we go to great length to try to prevent cheating, it might, send a message about the ethic and professionalism
So what would you suggest to do in terms of how we're gonna like deal with like some of the students that may like attempt to cheat for the online assessment? Yes, I think it's a very interesting area, and I think it will be fascinating to see in the next 5 years or so how this area evolves, because the shift in the last 12 months or so towards online assessment has meant that the software companies have been able to develop these increasingly sophisticated ways of checking for cheating. So I think also if you are at a point in your program where you are about to graduate a student who will then, on the basis of that exam, go on to practice in the real world, if you like. So they'll start seeing patients as a nurse or a doctor or any other profession. Then I think the public would want to know that there was a certain level of rigor that was applied to those exams. So I think however much we have these conversations about ethics and professionalism, in the near future, until we can reach a point in the longer term about how we approach this, I think we will need to have systems in place to ensure that cheating doesn't take place. So I think the short term is using those tools that are available, and that's to reassure not just us, but to reassure the regulatory bodies, and importantly, the public and the patients who these graduates will treat. And I think the ethics and professionalism piece is the much longer term piece, which, really we need to scratch our heads as educators and think about, for the next generation, maybe, rather than in the very near future. Okay, thank you so much. And another question for Professor Griffin. You talk a lot about like self-learning and self motivation. And do you think that the proactive assessment or like proactive teaching can help motivate learning and also reducing stress? I do. I think it's really important, as Ahmed said, we have to remember who those that we're lucky to teach. So we are actually, trying to educate healthcare professionals. And we know that knowledge and learning is not static, so that we have to shift them along that direction to get them to become independent learners and critical thinking. And the only way that I think we can do that is that we role model that in our teaching practices and in our assessment practices. And again, just reflecting back on this cheating thing, that you have to ask yourself, why do these students feel the need to change? And there's something about maybe the philosophy of being a healthcare student that we're not getting right. We're not portraying what's important, that it is okay to fail and that we'll support you and help you pass next time. And I think that proactivity is something that we have to role model. I think it's a fundamental thing. And I think if we talk about it outside of assessments, we think about those mentors, teachers who have been fundamental to us in motivating us to advance in our careers. And we have to be those motivators, those coaches, those people that feel able to give constructive but critical feedback. And I think the emphasis should be on us to do those things. Okay, thank you so much. And we have a lot of questions coming in. Another question for Dr. Yanika, how to balance between clinical simulation and clinical attachment? Oh, well, จะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีเนาะเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะก็คือตอนช่วงโควิดเนี่ยที่สิงคโปร์เขาก็ต้องตามสิงคโปร์ Nursing Board ว่าจะต้องใช้ clinical hours เท่าไหร่ซึ่งตัวนี้เราใช้เป็นไกด์แต่นี้ถ้าเกิดที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับเด็กนักเรียนของเราให้เข้าไปฝึกงานได้อย่างตอนต้นๆเนี่ยเราโรงพยาบาลให้เราแค่ 50% ของ original time เนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมา conduct simulation เพื่อ replace hour clinical hours ที่จะได้ meet criteria ของSingapore Nursing Board ตัวนั้น
ตอนนี้จะบาลานซ์ยังไงเนี่ยมันอยู่ที่ situation ว่าเรามี manpower ยังไงอะไรยังไงเพราะว่า conduct simulation เพื่อจะให้เหมือนกับ hospital ก็คือดีอย่างหนึ่งที่สิงคโปร์เขามี virtual hospital ก็คือเขาจะมีตึกหนึ่งที่เป็นทั้งชั้นเลยเป็น simulation ward ก็เหมือนโรงพยาบาลเลยฉะนั้นเราก็จะใช้ standardized patient แล้วก็ใช้mannequin simman เนี่ยเป็นคนไข้แล้วก็ create team based simulation ขึ้นมาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไป practice ซึ่งตรงเนี้ย manpower ของที่คณะเนี่ยต้องใช้เกือบทุกคนเลยที่มีตอนช่วงโควิดนะคะแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าไม่งั้นนักเรียนก็จะไม่จบโดยเฉพาะของปี3ที่จะจบออกไปเป็น register nurse เนี่ยจะบาลานซ์ยังไงก็ต้องอยู่ที่ว่าrequirement ของ nursing board เนี่ยว่าต้องการชั่วโมงเท่าไหร่many hours ที่เขา require ว่านักเรียนจะจบแล้วก็ถ้าเกิดว่า simulation เรา conduct เท่านี้สามารถที่จะ replace clinical hours ที่ในโรงพยาบาลได้ไหมซึ่งตอนช่วงปี 2019 เนี่ยทางสิงคโปร์ Nursing Board กับทางมหาลัยเนี่ยต้องมาคุยกันว่าจะได้ยังไงตอนนี้ balance ที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่า balance ว่าsimulation กับ clinical ตรงไหนจะมากกว่ากันตรงเนี้ยเราไม่สามารถ balance ได้เพราะว่ายังไงซะการฝึกปฏิบัติในโรงพยาบาลมันก็จะต้องดีกว่าเพราะว่าเป็นสถานที่จริงถ้า simulation ก็จะเป็นเหมือน virtual hospital แต่เราก็มีทุกอย่างเหมือนกับโรงพยาบาลเพียงแต่ว่าไม่ใช่คนไข้จริงไม่ใช่พนักงานจริงทุกอย่างก็เป็น virtual แล้วก็ simulated ทั้งหมดไม่ทราบว่าตอบคำถามได้โอเคไหมคะ Thank you so much. I think due to the COVID-19 crisis, we all have this kind of problem, and like for the medical technologies, we also like trying to figure out how to like train the students in the simulation, like simulated lab, and also in the real hospital. We know that there is difference between like training in the real hospital and in the simulation. Thank you so much. And I have another question for Professor Jilayu. And most people, really many people interested in your program, and I'm also interested in your program as well. It's quite novel in terms of the program design. And do you know what is the best ratio of teacher and students for proactive assessment? Because you say that you don't have a lot of students, so you can implement the proactive assessment pretty well. But do you have in mind what is the best ratio that you would suggest? Could you turn on the microphone again? Sorry. สำหรับตอนนี้ที่เป็นอาจารย์ที่ดูแลนักเรียนเนี่ยเรามีอาจารย์2 คนต่อกลุ่มนักเรียน8 คนก็คือ1:4อะค่ะที่เราติดตามนักเรียนอยู่อะค่ะที่จะติดตามในทุกรูปแบบคือของเราเอาใช้1:4อะค่ะแต่ไม่ทราบว่ามันมีตัวเลขที่อื่นยังไงต้อง maybe Professor Ann and Dr. Ahmed knows the number, but for our school we have 1 teacher for 4 students, so two teachers for a group of 8 students that เขาก็จะติดตามอาจารย์2 คนนี้กับกลุ่มนี้ก็จะติดตามกันไปตลอดทาง7 ปีเลยเขาก็จะได้รู้ว่าเด็กมีปัญหาอะไรยังไงในระหว่างเรียนเป็นยังไงOkay, it seems like you have to have a very close relationship between the teacher and the students, right? In order to like to assess them closely. That's pretty interesting. Dr. Ahmed, you mentioned about misusing the data from formative assessment for the summative assessment. But what if we cannot really perform summative assessment at the end of the program? What can we actually use or can we apply or modify the data from the formative assessment for the summative assessment? So I think the message I was trying to give with that is really that it's about one of the key things with assessment is being very fair and clear to students why information is being gathered
and what the purpose of a particular assessment is. And that builds a trust between the teacher and the student. One of the main purposes, as we all know, of formative assessment is to give a student that sense of being able to fail, of being able to not be perfect. And the purpose of it is, this is a safe space where you can show me where you are, and I can help you to move forward. And that trust and that bond that you have between a teacher and student is really powerful. If you are telling them that message when you're doing the assessment, and later on come back and say, I know that I told you that one thing, but now I've changed my mind, and now I'm going to use that information in a different way, I think you're really going to damage that relationship with that student, not just for that moment, but going forward. But also the message that gives to other students in the future is, actually, there may be a trick here. That then, you know, this may be a bit of a trick, that you're being told one thing, but later it's going to be used for something else. So I think for that reason, it's absolutely important to be completely honest with students about why a particular assessment is taking place. I think you're absolutely right, though, to say we have been all, I'm sure, in that situation where we've had to adapt our summative assessments or not able to run them. And that's where I think we have to, rather than go back and misuse formative data, is to design assessments that allow us to make those progression decisions. So whether that's the capstone assessment that we used at UCL, whether that's shifting using technology, whatever else it takes to do a type of assessment that allows you to make that decision. And just to say also that the differences are also partly linked to where you are in a program. So for example, if you're in year one of a 6 or 7 year program, you have plenty of opportunities to do that testing in the future. So those students can be tested again. Hopefully the pandemic won't last for 7 years. So hopefully we will be in a position where we can catch up and do those assessments later on. Where it is a bit more tricky is if it's a final year of a program, because then you're making the decision that will allow that student to graduate and enter the workplace. And that's where you need to invest your time, your resources to design an assessment that will allow you to make that safe decision. Okay, thank you so much. And I think we are running out of time, and I would like to conclude a little bit from my understanding and from what I learned from all of you. And I found that the proactive assessment is a journey. I think that's really a key here, that involves, you know, changing the way of teaching from the teacher-led toward the self-learning for the students, and the different methods and importantly the strategies of assessment actually are very important. And we need to learn how to use different ways of assessment during different point in time during the program, and also try to maybe we should try to lower the stake of assessment so that we can prevent you know, student cheating as well. And also I think the design of the curriculum that focusing more on active learning and promoting like the real experience and self-reflection would be useful for the proactive assessment. And also I like the idea that if the student knows that they can fail, like for the formative assessment, I mean, that's going to help them a lot when they learn in the future by themselves, because I feel that, you know, for Thai students, they really they're serious about the exam every time, and they feel like they cannot fail at all, like it's going to ruin their future. So that is something that, you know, I think if we can change that, our students would be more innovative, and they'll be more creative as well. So on behalf of the organizer, I would like to thank all the speakers again for the excellent talks and answers, and it is a pleasure to have you all here with us. And I would like to also thank all the participants for joining this webinar. And as a reminder, the evaluation form will appear after the webinar ends, and please help us fill out the form, and especially if you would like to get the credits for the continuing education program. So thank you for attending the webinar, and we hope to see you again next time. Thank you so much. ขอบพระคุณค่ะ
Goodbye.